Dat is ek goed, Klaas. Cora! Ja, Irving. Dat koe net misse. Sis Cora, is it net kâld? Nee, ik bin altyd like hyt. Oké. No, sjoch, Bokwert wie in doarpke dat wie betocht troch Rink van der Velde. En dêr wie alle wiken wie dêr fergadering fan Pleatslik Belang en dan koe Rink yn dat stikje, yn dat fingearre doarp, want it bestie net, mar it hie bestean kinnen, want it wie typysk Frysk doarp, dêr koe er de ynterne problemen dy't der wienen, dy koe er dêr yn kwyt, yn sa'n doarp, yn sa'n mienskip, mar hy koe ek dingen fan bûtenôf dêr droppe en dan dêr op de fergadering fan Pleatslik Belang oer prate litte. It is nammentlik sa, wy binne frege om it plak fan Ljouwert as kulturele hoofdplaats 2018 oer te nimmen. Lykas bekend is it yn Ljouwert in soadsje kwa organisaasje. Se binne al oan de sechsde artistike direkteur ta en de oare dy sit alwer te lieverlee yn de USA. Yn Amearika. Och heare God, nee wol. It wie oerset Frysk nei Nederlânsk ta. En yn dy tiid, seker yn de santich jierren, hienen in hiel soad Frysktalige minsken noch wol wat muoite om de goede wurden yn it Nederlânsk te finen. Dus dat wie dan faak in bytsje bryk Nederlânsk. Dat kun je van denken wel hebben, om mar wat te roppen. Dat waard der dan skreaun. En dus, dus dêr sit ek in komyske kant oan. Maar wij laten gedupeerde poepjes niet met de brot zitten. We moeten het daarom goed in ons om laten gaan. En dat is ook de reden voor deze extra gaarsit van Pleatslik Belang Bokwert EO. En omstreken. As ik sis Bokwert, wêr tinke jo dan oan? De stikjes yn de krante. En wy hiene in buurfrou, dy wie echt goed stânfries, sis mar. En as dy it foarlies, dan waard it foar my noch leuker. Dy koe it prachtich foarlêze. Ik fûn it geweldich. Laitsje. Hartstikke moai. Us heit en ik dy hiene der altyd wille om, wit ik noch wol. We praten ek in bytsje Bokwerts tsjin mekoar. Dat probearren we dan. Mar dat is in plakje toch by Ljouwert, dat foarhinne dat. No, ik denk dat it gewoan in bedacht plakje is. Ik denk dat it in bedacht plakje is. Dat gaat over de hoofd, de 2018, de stad van Friesland. No, dus ik bedoel dat Bokwert gewoan bedacht is. Bokwert Belang. Ik fyn it moat altyd trochgean. Moai sa Popkje, prachtich, prachtich, prachtich. Maar kunnen wij dat als Bokwert wel handelen? Mar ja, fansels kunnen wij dat als Bokwert handelen. Wij handelen hier al jaren alles zelf. En dat komt omdat de hoofdplaats altijd voor meester opslaat en wij ons maar moeten redden met de brot. Nou. Der binne seis bestjoersleden, dus it hiele bestjoer is kompleet, behalve de skriuwer. Der is in oare skriuwster even, dat is Marja, dy is Nederlânsktalich. Dy wennet der ek noch mar net krekt, dus dy is der noch net sa lang. En dy docht de notulen. En dus faak moatte de Bokwert bestjoersleden moatte it even foar har even yn it Nederlânsk sizze. En dan krijst dat Bokwert dus natuerlik. Want wy wiene der wol achter kommen dat in hiele jûn Bokwert, dat wurdt hiel dreech foar it publyk. Bêste minsken, de provinsje stiet achter ús. Ja, der is jild by de rûs. Oh Marja, er is geld by de rûs. Oan de Twabaksmarkt stean grutte potten mei jild en dy meie wy opmeitsje. Wy hoege allinne mar in opsetsje te meitsjen, in plan. En in bûtenlânske artistike lieder ynhiere. Ja, en klaar is Kees. No, miskien wol Abdul wol. Dat is in moaie jonge, dy Abdul. Hè, fynt myn frou. Is dat in Turk? Nee, in Syriër. Voorzitter, moet ik dit allemaal notuleren? Jazeker, want wij gaan uit een raar gat blazen. Moai sa. Dan binne we no ta oan de ideeën. Is it ek in idee dat wy Joop van der Ende ynhiere, want sjoch, dat is in professional. No, dy komt grif mei in musical. In musical? Dat is in goed idee, Klaas. Oh, ik bin gek op musical. Ik sjoch der foar my. Bokwert, de musical. Leuk, leuk, leuk. Ja, want we ha hjir yn Bokwert twa korpsen. We hawwe it tsjerkekoar en we ha ek noch it shantykoar Hoog is de Zolder. Wat we yn Bokwert sjen litte, dêr stean ik hielendal achter. Dus ik soe sizze, de minsken moatte sels komme te sjen, dan witte se hoe't Jan en Marijke oer de kulturele haadstêd, hoofdplaats, tinke.